Oonzo dhomeya odhali nee hadhi kongwa mokulongitha oshiti shoshimeno shontumba. Aawambo ohaya tumbula nduno taya ti pehala mpoka puna eyoka ndyoka haku tiwa ondala ohashi kala oshidhigu okufula po omuthima etagu yuyuka. Aawambo yoyene oya pewa owino oyindji yokulesha omadhidhiliko geshito ngono haga gandja omalondodho miinima yomaludhi ga yoolokathana ngaashi onakuyiwa, onkalo yombepo, omalunduluko gomathimbo gomumvo nosho tuu. Monale nee uunamapya nuuniimuna owali ehukamugongo ngele tashiya kuuhupilo waantu nowiitonatelwa namwenyo mono aantu yali haya kongo oonzo dhomeya kohi yevi opo ya vule okufula po omithima, omatope oshowo yilwe mbyoka hayi vulu okudhidhila omeya okuza kohi yo ya vule okuhugila iinamwenyo yo ya longithe wo nomomagumbo. Oonzo dhomeya odhali nee hadhi kongwa mokulongitha oshiti shoshimeno shontumba. Oshiti shono ohashi hongwa nee shina iimpaga yili iyali nohashi longithwa nee mokukonga omeya. Oshiti shino ohashi vulu okugandja omadhidhiliko kutya pehala lyontumba opuna omeya geli puupepi notapu vulu okufulwa omuthima nohashi gandja wo omadhidhiliko kutya pehala lyontumba opuna omeya ashike ogeli kokule. Aawambo ohaya tumbula nduno taya ti pehala mpoka puna eyoka ndyoka haku tiwa ondala ohashi kala oshidhigu okufula po omuthima etagu yuyuka oshoka omeya ohaga kala ogendji unene. Omeya ngele ogendji otashi vulu noku eta mboka taya fulu omuthima ya hulithile po oomwenyo dhawo. Ishewe aafuli yomithima ngele oya fulu omuthima ndele pethimbo taya fulu eyoka ndyoka etali inyenge ohashi vulika ya ngumukilwe kelambo ndyoka taya fulu. Mutu aantu otaya pula nee kutya eyoka lyondala oshike ano? Ondala oyo oshinamwenyo shoka shili kohi yevi nAawambo oya fa ngaa yena eitaalo kutya ohashi kala unene mpoka puna omeya ogendji kohi yevi. Oshafa shili ngeyi kutya yamwe yomAawambo oyi itaala kutya oshinamwenyo shoka uuna sha fudha nenge shi inyenge kohi yevi ndele pehala mpoka opwa enda opate otashi vulika pu ningwe oshiponga. Ngele nee pamwe opuna nande egumbo lya tungwa po otashi vulika aanegumbo mboka ya tungila mpoka yi iyadhe omatungo gawo taga ngumuka po uuna oshinamwenyo shoka tashi inyenge. Ndhindhilika nee kutya ondala oyo oshinamwenyo sheshito shono hashi inyenge kusho shene pethimbo lyasho shi ikwatelela keshito lyaNampongo yemwene, ano kashina sha nuumpulile. Oohedhi dhAawambo odha simaneka eshito. Osho wu wete ngele otatu popi nande uungundu womazimo gAawambo, omazimo ogendji oga lukilwa iinamwenyo oshowo omaluhwa. Oshiholelwa ngaashi Aakwanekamba, Aakwambahu, Aakwananime, Aakwaniilya nosho tuu.